Puileno o sarik joro jotono khakjangma beke hambai maya phoro tawni hinba ang haina haitini block khlaipika norok nai mannai abo haike chini phantok je bari belai kheno bwthai kaham norok nangkha hingke norok order khlai mano ekdom kwbang kaham aboni bagui no chwng tabuk nailai no bwswk jora twi kaham tong norok naidi chwng tak phantok bari nailainai bwthai mama kwbangma obo hingke chini gari gami o norok nangkha hingke sadi tabuk masingni jora chanani belai kheno kothok tei belai kheno kwtui wngwi tongmani jora o norok nugui mankha na naidi bwswk bang bwthai kotor nangkhe hingke norok contact khlai mano keboni kailai panda rok haikebo jekunu panda rok wngwi no tongkha hingke norok phantok rok nangui tongkhe norok kwrwngri chwngbai mannai je nangma jora twi chwng rinani bagui bo chaitoknai umsuk bwthai oro kwbang tongo buphang bo belai kheno kwbang mo pura ekani ni slai phano kwbang jaga tongo oro phantok simi no belai khe naithok tei somsajak khlai khaijak orok naidi joto buphango no bwthai tongo thai hingke gari gami norok ni jekunu panda rok norok nangkha hingke norok sadi naidi bwswk bwthai bang tei bo tongo ayang go pura thuk o jaga o rabat bo kaijak o rabat bisingo no obo haike o phantok no charge khlaijak o charge khlaimani belai kheno naithok kolok kotor tei chanani bagui bo belai thoke thok ungtong baikha ekdom kaham wngwi norok nainakhe phai naifai mano tei paina wngkha hingke log no oroni khagui bo twlangui thangui mano naidi belai khe kaham wngwi tongbaikha tei bo tongo ayang o hachalo ang aswk thanglia oro bwthai bai mang kuplung bewak buphango no bwthai tongo kotor borok ni oro paikari twlangnai rok bo direct o jaga no hai khagui yakunui tlango 30 taka rokhai borok tlango per kg o obo haike ব্যবসা khlainai rok tei borok ayang o khai phalui o 40 taka haike bo 60 taka.